Тускъаты Таймураз сбӕрӕг кодта, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад. Ацы хатт премьер абалц кодта Алагиры, Ӕрӕфы ӕмӕ Горӕтгӕрон районтӕм. Ног спортивон залтӕ, фелсырон-акушерон пункттӕ, культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Иууылдӕр къухы фтынц национ проекттӕм гӕсгӕ. Премьер йӕ балцӕй разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Сырх лент лыггонд ӕрцыд ӕмӕ республикон паддзахадон филармонийы ногӕй национ мелодитӕ айзӕлдысты. Ам ӕрбынат кодта адӕмон инструментты оркестр ӕмӕ фольклорон ансамбль. Бӕстыхай сног кодтой Аланийыл дзуӕрттӕ бафтауыны 1100 азмӕ. Тускъаты Таймураз ма кадджын уавӕры байгом кодта ноджы иу объект – Дзӕуджыхъӕуы аивадон нывкӕнынады училищӕйы ног спортивон зал. Зал дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы нӕ цыд йӕ байгомӕй фӕстӕмӕ. Знаю, что в основе ваших профессиональных, творческих будущих успехов это чувство прекрасного. А вот новый спортивный зал позволит вам гармонично развиваться и физически, и духовно. Так что всех с этим замечательным праздником. Дарддӕр Тускъаты Таймураз федта горӕтгӕрон районы Октябрьскӕйы сӕйраг рынчындоны поликлиникӕйы рацарӕзт. Сменӕмӕ дзы исдзысты 600 адӕймаджы. Бӕстыхай эксплуатацийы радтой 80 азты кӕрон. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бындуронӕй цалцӕггонд не рцыд. Поликлиника на 600 посещений в смену реконструируется по программе развития Северо-Кавказского федерального округа. Поэтому необходимость реконструкции назрела давно. Мы поликлинику временно разместили на базе больницы пригородной ЦРБ, и обслуживается население у нас пока там. Суададжы культурӕйы хӕдзары цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Фӕуынвӕнд сӕ кӕнынц июны. Ныртӕккӕ ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ лӕууынц бынӕттон скъолайы. Уынын ӕй, куыстытӕ бонӕй-бонмӕ хӕстгонд куыд цӕуынц, уый. Тынг разы дӕн. Нӕ фарстатӕ иуварсгонд кӕй цӕуынц, уый мын ӕхсызгон у. Бӕстыхайы фылдӕр ӕргом аздахын хъуыд хъармгӕнӕн системӕмӕ, уыимӕ ма кӕмдӕрты рудзгуытӕ дӕр нӕ уыд. Ныфс мын бавӕрдтой, кӕй сӕ сног кӕндзысты. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕ абон сты ахсджиаг республикӕйы социалон-экономикон райрӕзтӕн. Ног объекты арӕзтад регионыл хуыздӕрырдӕм ахады. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.